Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Ҫак самантра пирӗн кӑларӑма пӑхатӑр пулсан, эппин эсир килте. Тав сире ҫак чӗнӗве пӑхӑннӑшӑн. Пирӗн республикӑра ковид-19 вируспа чирлисен йышӗ ӳснӗ. Тепӗр икӗ ҫын диагнозӗ паян ҫирӗпленнӗ. Арӑмӗпе упӑшки Доминиканӑран таврӑннӑ пулнӑ. Халӗ республикӑри ултӑ ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Аса илтеретӗп, пуҫласа ӑна Бразилирен Швейцари урлӑ таврӑнакан арҫын илсе кӗнӗччӗ. Кун хыҫҫӑн Мускавра вирус пуррипе ҫуккине пӗлме анализ панӑ хыҫҫӑн ун кӑтартӑвӗсене кӗтсе илмесӗр пӗр хӗрарӑм Мускавран Шупашкара килнӗ. Тепӗр икӗ тӗслӗх шӑмат кун хушӑнчӗ. Вӗсем те иккӗмӗш тӗслӗхри пекех тӗп хулара анализ панӑ. Анчах кӑтартӑвӗсене кӗтсе илмесӗр тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Пӗри машинӑпа, тепри автобуспа ҫула тухнӑ. Мускавран килнӗ пӗрремӗш хӗрарӑм тӗлӗшпе чир сӑлтавӗсем пуррине пӑхмасӑр килте ларманшӑн, ыттисене чир ертме пултарнишӗн айӑпласа уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ ӗнтӗ. Чирлисем пурте больницӑра, вӗсенчен пӗри сывалса тухнӑ. Раҫҫейре вара пӗр талӑкра 933 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 6343 ҫынна ҫитнӗ. 420 ҫын сывалнӑ, 51 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Унсӑр пуҫне паянтан Шупашкарти клиника центрӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш поликлиникисене карантина хупнӑ. Медицина организацийӗн администрацийӗн ӗҫченӗн ковид-19 тӗлӗшпе панӑ анализӗн кӑтартӑвӗ иккӗленӳллӗ. Вӑл пандеми вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва кайман, ун анализӗсене тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса больницӑна хунӑ. Больница корпусӗсене халӗ дезинфекцилеҫҫӗ. Сыватмӑш ӗҫченӗсене карантина хупнӑ, пуринчен те анализ илнӗ. Коронавирус сарӑлнипе вӑраха тӑсӑлнӑ каникул хыҫҫӑн шкул ачисем паян дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ҫак ӗҫе Сетьлӗ хула страница урлӑ йӗркеленӗ. Анчах пӗрремӗш кунах кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ. Сетьлӗ хула. Ҫакӑ электронлӑ дневник. Кунта ашшӗ-амӑшӗ ачисен мӗнле паллӑсем пулнине пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Кӑна малтанах килте ларса вӗренме май паракан платформа пултӑр тесе йӗркеленӗ. Ҫак майпа халӗ усӑ курма шухӑшланӑ та. Анчах паян ирхинех вӑл ӗҫлеме чарӑннӑ. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑнпа ӗҫлемеллине, кашни ир чӑрмантарма пултаракан кӑлтӑка пӗтермеллине каларӗ. Ларура ача сачӗсем мӗнле ӗҫленине те хускатрӗҫ. Килте лармалли тапхӑр пулсан та ашшӗ-амӑшӗнчен нумайӑшӗ вӑй хурать. Ҫавӑнпах паян Чӑваш Енре садиксенчи дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ӳсрӗ. Республикипе 58 ушкӑн ирхине 574 ачана йышӑннӑ. Шупашкарта 25, Ҫӗнӗ Шупашкарта 5, ыттисем урӑх районсемпе хуласенче тимлеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ пулсан дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ку эрнере тата та ӳсме пултарать. Чире республикӑна илсе кӗме чарас тӗллевпе республикӑра хушма мерӑсем йышӑннӑ. Ҫакӑ ҫул ҫӳреве те пырса тивет. Республика чиккинчи районсемпе ялсем хушшинчи автобуссем вӑхӑтлӑха ҫула тухмаҫҫӗ. Анчах ҫакӑ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен рейссене пырса тивмест. Вӗсем ирхине ҫынсем ӗҫе кайнӑ тата каҫхине ӗҫрен таврӑннӑ чухне ытларах ҫӳрӗҫ, ытти вӑхӑтра вара 20 минутра пӗрре иртӗҫ. Мускава тата ытти хулана каякан автобуссенче икӗ хут сахалрах билет сутма хушнӑ. Шупашкарта вара ку эрнере автобуссем иртнӗ эрнеринчен час-часрах ҫӳрӗҫ. Ҫакӑ ӗҫлеме пултаракан предприятисен йышне ӳстернипе ҫыхӑннӑ. Автобуссемпе троллейбуссем ытларах пулсан ҫынсен пӗр-пӗринчен аякрах пулма май пур. Унсӑр пуҫне Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте ятарлӑ постсем вырнаҫтарнӑ. Кун пирки Маргарита Мельникова каласа парать. Хулана кӗмелли 12 постра ҫакӑн пек лару-тӑру. Кашни пострах ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем автомашинӑсен докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ытти регионсенчен килекен автомашинӑсене вара уйрӑмах тӗплӗн тӗрӗслемелле. Лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Тата ӗнтӗ, паллах, килте лармалли режима ан пӑсчӑр тесе тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ятарлӑ памяткӑсем тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар. Хулана кӗрекен транспорт шучӗ чылай пулсан та водительсем лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Водительсем те, юнашар ларакан пассажирсем те хӳтӗлев маскисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫывӑх районсенчен ӗҫе ҫӳрекенсен вара маршрут автобусӗсемпе усӑ курма тивет. Вӗсем те инспекторсен тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Урӑх регионтан килекен транспортсене чарса тӗрӗслетпӗр, маршрутный автобуссене тӗрӗслетпӗр, профилактика калаҫӑвӗсем беседа ирттеретпӗр. Водительсемпе, пассажирсемпе тоже темелле мӗнле. Ҫавӑн пекех пассажирсемпе тоже ирттеретпӗр. Кун пек профилактика мероприяти пулӑшать водительсем те, ытти ҫынсем те ӑнланаҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур-и паянхи куна? Паянхи куна йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман-ха. Аякран килекен хуласенчен маршрутсене тӗплӗн тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесен маршрутный автобуссене тулли тултарма юрамасть. Ҫур 50% кӑна. Ҫавӑн пекех тӗрӗслетпӗр. Пассажирсем маскӑсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫавсене тӗрӗслетпӗр. Вӗсемпе калаҫу ирттеретпӗр. Хушма ӗҫ-пуҫ ирттерни темлерех пулма хистет. Ҫакна кашни водитель ӑнланма тӑрӑшать. Каласа парӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑн пек йӗркене пӑхӑнни пулӑшать-ши вируспа кӗрешме е ҫак япала кирлех мар? Мӗнле шутлатӑр? Пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Вырӑнли? Вырӑнлӑ. Тата мӗнле ӗҫсем туса ирттерсен вырӑнлӑ пулӗ-ши? Мӗнле шутлатӑр? Ну, вообще, дезинфекции всякие вот эти. Тата? Килте ларни вырӑнлӑ пулмасан эсир мӗнле тӗллевпе хулана ҫул тытатӑр? Пӗр больницӑна каятпӑр. Каласа парӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑн пек йӗркене пӑхӑнни коронавируспа кӗрешме пулӑшать-ши е вӑл кирлех мар? Конечно, пулӑшать. Мӗнле майпа Пурин те килте лармалла. Пире пӗр вынужденный ялтан килтӗмӗр. Ҫавӑнча. Ачасемпе дистанцилле мелпе вӗренме. Да, да, да. Каласа парӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑн пек йӗркене пӑхӑнни ҫителӗклӗ-ши тата мӗн тусан лайӑхрах ҫак коронавирус чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра? Роман, кайрӗ. Москваран килекенсене местный москвичсен Чӑваш Ене кӗртмелле мар, ҫавна анчах калап. А хӑйсен дачисене кайччӑр Московской облаҫре, а кунта кӗртмелле мар вӗсене. Тӑршшӗпе москвич бар. Москвич килӗнче ашшӗ-амӑш пур, ашшӗ-амӑшӗ кунти ҫын тесе вӗсем ҫӳреҫҫӗ заразить туса карен. Ҫавӑнта-ха. Шӑматкун Олег Николаев республикӑри суту-илӳ ҫурчӗсен ӗҫне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн 500 тӑваткал метртан ытларах лаптӑклӑ суту вырӑнӗсен ӗҫне вӑхӑтлӑх чарса лартмалла. Тӳрех палӑртса хӑварар, ку шута ӗҫме-ҫиме лавккисем кӗмеҫҫӗ. Республика ертӳҫин иртнӗ эрнекун кӑларнӑ хушӑвӗнче те суту-илӳ вырӑнӗсене чакарасси пирки каланӑччӗ-ха. Апат-ҫимӗҫ, эмел таврашӗ, кулленхи пурнӑҫра чи кирлӗ япаласемсӗр пуҫне ытти тавар сутакан лавккасене пырса тивет вӑл чару. Хӑшӗ-пӗри вара кил хушшинче кирлӗ япала сутатпӑр тесе республика Пуҫлӑхӗ сӗннине курмӑш пулнӑ иккен. Калӑпӑр, Шупашкарти «Мегастрой» магазин хуҫисем те ҫав шута кӗнӗ. Кун пирки вуншар ҫын пӗлтернӗ. Телефонпа шӑнкӑравласа та, республика ертӳлӗхне социаллӑ тетелсенче ҫырса та. Иртнӗ шӑматкун вара Олег Николаев гипермаркет пуҫлӑхӗпе калаҫса илнӗ хыҫҫӑн «Мегастроида» хӑй ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма йышӑну тунӑ. Унӑн управляющийӗ Андрей Степанов калашле, ҫынсен сывлӑхӗ пирки сӑмах пынӑ чух тупӑш ҫинчен кӑна шухӑшлани вырӑнсӑр пулнӑ пулӗччӗ. Туянакансен ытларах пайӗ те халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче чир ҫаклатас хӑрушлӑх пысӑк пулнине аван ӑнланать. Паянхи положенипе шутласассӑн эп тӗрӗс тӑваҫ пуль тесе шутлатӑп-ха та ӗнтӗ. Ну, ҫыннисен тоже халь ӗнтӗ мӗнле калас ӗнтӗ, ҫуркунне ҫитнӗренпе таварсем илмелле. Вӑл та кирлӗ-ха ӗнтӗ. Тем более чӑваш халӑхне вӗсем ҫӗр ҫинче ӗҫлеме хӑнӑхнӑ халӑхсем. Ҫавӑн пирки та хупни тоже вынужденная была-ха ӗнтӗ. Ну, ниде те юлмастӑн. Ҫапах та кил хушшинче кирлӗ пулма пултаракан таварсӑр тӑратса хӑварма юрамасть ҫынсене. Сӑмахран, шыв кранӗ е пӑрӑх юрӑхсӑра тухсан мӗнпе улӑштармалла-ха? Ҫавӑнпа магазин хуҫисем дистанци мелӗпе те пулин ӗҫлемеллех тесе шутлаҫҫӗ. Сутлӑх йӗркине ҫирӗплетни, паллах, коронавирус сарӑлса каясран сыхланма тунӑ утӑм. Ӗҫ чарӑнса ларсан усламҫӑсем тупӑшсӑр тӑрса юласси куҫкӗрет. Ҫавна кура халӗ правительствӑра вӗсене пулӑшмалли майсене тишкереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑсса суту-илӳ тӑвакансене е ытти сӑлтавпа йышлӑ халӑх пухакансене йӗрке хуралҫисем кӑна сыхласа та ҫитереймӗҫ. Ҫавӑнпа ҫакнашкал тӗслӗхсене асӑрхасан тӳрех халӑх контролӗ сайта ҫырса пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑмали Александр Магарин, Игорь Зверев. Олег Николаев хӑйӗн хушӑвӗпе ҫак кунсенче ӗҫлеме пултаракан предприятисен йышне ӳстернӗ. Анчах вӗсен те чи малтанах чире сарма парас мар тесен ӗҫ йӗркине улӑштарма тивет. Цехсем тӗрлӗ вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ е ӗҫ вырӑнне пӗр вӑхӑтра кӗмеҫҫӗ. Ӗҫтешсем хушшинчи дистанци те ӳсет. Ҫакӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫлекенсене те пырса тивет. Ҫурхи кун хӗл тӑрантать теҫҫӗ, ҫавӑнпа та тыр-пула, пахча ҫимӗҫе вӑхӑтра акса-лартса хӑвармалла. Ҫурхисене 305 пин ытла гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ кӑҫал. Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен хӗрӳ вӑхӑт. Ака ирттерме техникӑна юсамалла, вӑрлӑх хатӗрлемелле. Ака ӗҫӗсене мӗнле ирттерессине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальлӗхе республикӑри ултӑ хуҫалӑхра акана пуҫӑннӑ. Паян юр ҫуни ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса лартрӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ку эрне вӗҫӗнче пур районта акана тухмалла. Ҫак тапхӑртах кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Ку ӗҫе 60 ытла хуҫалӑхра пурнӑҫлаҫҫӗ. 50 000 ытла гектар ҫинчи кӗрхи пулӑхланнӑ та. Вӑрнар, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫе 70% ытла ирттернӗ. 17 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Пӗлтӗр ку тапхӑрта ҫак ӗҫе пуҫӑнман та. Вӑрлӑха кондицие лартассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Хальлӗхе ҫак кӑтарту 93%-па танлашать. Патӑрьел, Куславкка, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсен ҫак ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Вӑрлӑх им-ҫамлассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паян 14 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма хатӗрлеҫҫӗ. 5000 тонна ытла. Тунтикун тӗлнехи кӑтарту. Хамӑр мӗнле ҫӗнӗ хыпар пӗлетпӗр ҫийӗнчех сире пӗлтерме васкатпӑр. Ҫавӑнпа та паянтан пирӗн кӑларӑмсен йышӗ ытларах пулӗ. 14 сехетре эфира ҫӗнӗ хыпарсен вырӑсла кӑларӑмӗ тухӗ. Эпӗ сирӗнпе 15 сехетчен сыв пулашатӑп. Тепӗр хут аса илтеретпӗр. Чире сарма парас мар тесен чи малтанах ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Эппин, килте лармалла. Ҫак самантра ялта пулсан уҫӑ сывлӑшпа сывлама пахчана ҫеҫ тухӑр. Кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе, телефонпа калаҫнипе ҫырлахӑр. Килте те вӑхӑта интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ ирттерме пулать. Ҫакна эсир хӑвӑр социаллӑ сетьсенче вырнаҫтарнӑ роликсемпе ҫирӗплететӗр. Кӑларӑма шӑпах вӗсемпе вӗҫлетпӗр. Артем, кил ая. Хальхинче эпӗ сана ҫӗнтеретӗп. Ҫук! Ну, ҫӳре-ха апла. Ҫуркунне ҫитет, кайӑк пур килет. Анчах курсан урӑххи Туссем, пушӑ вӑхӑтра Чӑваш наци телевиденийӗ ярӑр. Унта сире интереслӗ концертсемпе передачӑсем кӑтартаҫҫӗ. Килте пулӑр.